Қызылордада Сырдарияның сол жағалауынан кәсіп ашқыңыз келе ме? Жүйелі жоба, ұтымды идеяңыз болса, мархабат. Себебі онда іскер қауымдастыққа жаңа мүмкіндіктер ұсынылып отыр. Қызылорда қаласы әкімдігі барлық бизнес жоспарларды бірге қарап, қолдау көрсетуге дайын. Бүгінгі таңда өңірде аумағы 1,5 гектарды құрайтын жаңа қаланың құрылысы басталып кетті. Қазірдің өзінде 18 көпқабатты тұрғын үй мен 320 орындық балабақша бой көтерді. Жалпы сол жағалауда 3 миллион шаршы метрден астам тұрғын үй, 16 мектеп, 12 бөбекжай, 4 денсаулық сақтау нысаны және сауда орталықтары салынады деп жоспарланған. Шіркейлі каналының үстінен көпір түсіп, сол арқылы Батыс Еуропа, Батыс Қытай автодәлізіне тікелей шығуға мүмкіндік туады. Облыстық кәсіпкерлер палатасы өз тарапынан кәсіп ашуға ниетті жандардың бизнес жоспарын тегін жасап бермек. Коммерциялық жобалар, осы бағыттағы, мақсаттағы жобалар жүзеге асады деп есептейміз. Біраз қызығушылық білдіріп жатыр. Жерді аукцион арқылы табыстап жатырмыз. Бір жыл мерзімге береміз. Құрылысы басталып, ары қарай қызу қарқын құрылысы алғаннан кейін өздерінің аттарына аударып береміз. Өйткені көп қазір кәсіпкерлер өкінішке орай жерді алады да құрылыс салынбайды, бос тұрады. Сол жағдайлар қайталанбас үшін біз бірінші кезекте бір жылға беріп жатырмыз.